It's not just a consonant, Sarah. It's not just a consonant. Ti'n meddwl mai ond ildio llythyren wyt ti? Wel, ti'n wrong, good girl. Ti'n ildio dy bŵer. Achos pan ddes i i'r byd yma, ges ti dy enwi. Fi enwodd ti, twel. Fi! Dy fam! Enwodd ti. Fi fagodd ti. Wthies i ti allan i'r byd 'ma, yn cicio ac yn sgrechen, yn waed ac yn gachu i gyd. Ac o'n i fel buwch, fel anifail gwyllt yn esgor ar lo. Mor bwerus, mor gryf, fel duwies, fel duw. Roies i fywyd i ti. Bywyd! A nawr, Sara, co ti'n gweithio i, mae'r byd yn dod i ben. A fod ti'n barod i adael i ni bwdri yn fflamau uffern. A ti'n meddwl bod ti'n well na ni? Ti'n meddwl fod gan ti rhyw bŵer drosto ni? Wel, smo ti'n bwerus. Nid pŵer yw hwnna. Ofn yw hwnna. Ofn. So paid gweithio i mai ond llythyren yw e, Sara. Achos ti di gadael iddyn nhw ddwyn dy hunaniaeth di da'r sera un. Oedd ddim yn mynd i adael iddyn nhw gymryd ti, twel. Achos hyd yn oed os nag yw i'n nabod ti ragor, mae dal gen i hawl ar dy enw di. Wy di colli'n fab i. Wy di colli'n ngŵr i. Ond Duw am gwarido, sa'n mynd i golli'n ferch i hefyd. Felly wy'n mynd i ymladd. Hyd y diwedd. Achos it is not only a fucking consonant, Sarah.